Dai majaw, Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte nye ga hta noi nga nna, nye ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren, nanhte hta e lu la na re, ngu ai, ndai lam rai nga ai. Dai ni anhte hpung dinghku hta mung, anhte hpyi ai hte maren dik tup wa lu na matu, hkrit tsup wa ai hte, Karai Kasang a man e, hpung shingkang hpe dat shangun ai Hkristan hpung dinghku tai lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe, dai mung anhte a hpung dinghku a ka-ang shara kaw nna ra nga ai. Shingran laika daw ba 3, ji 20 hpe, ngai gaw dinghta kaw latsap nga ai, dinghta kaw ngai nsen nga nna, hkawk ya ai wa, dai wa hte ngai grau lu grau sha na re, dai wa mung ngai hte grau lu grau sha na re. Dai ni anhte a hpung dinghku hta mung, anhte gaw galoi mung, Madu Yesu Hkristu hpe jashawn la nna, dinghku kata hta Yesu Hkristu hte rau sha, malum sum ai, rau sha, rau lu rau sha ai lam hpe hkam la lu ai dinghku ni, anhte tai ra lam, dai kaw tsun jaw mayu ai. Yesu Hkristu hpe ka-ang kaw tawn ai a marang e, anhte nta masha ni shada da daw jau ai lam yawng gaw, yawng gaw, kabu gara ai, ngwipyaw ai lam hpe jaw ya ai. Kabu gara ngwipyaw lam hpe jaw ya ai. Kabu gara ngwipyaw lam hpe jaw ya ai rai majaw gaw, yawng gaw kabu gara ngwipyaw ai hte, magam bungli, hpung dinghku hta e nga pra ai shaloi, dai hta e Karai Kasang kaw na kabu gara lam, ngwipyaw ai lam, chyeju, ndai ni hpe lu la shangun ai, dai ndai lam hpe, Kolose laika, daw ba 3, daw ba 3 kaji 23 kaw na, dai majaw lata na saling wunli ngu ai hpe hkam la lu na rai nga ai majaw, nanhte hpa majaw timung, masha a matu zawn n rai, dai Madu a matu zawn hkap galaw nga mu. Dai Madu hta yang nga mu. Kasa Pawlu gaw ndai lam hpe tsun da ai. Masha a matu galaw ai ngu ai shaloi, dinghku hta rai timung, grai hti lit di ai lam re ai. Dinghku kata hta, kawa a matu galaw ya, ma ni a matu galaw ya, kalang lang, kalang lang hkam jan lu ai rai timung, kalang lang hkam jan lu ai. Dinghku dingyu ni a matu galaw ya, kalang lang galaw ya lu ai, rai kalang lang n dang galaw ya wa, n hkam jan lu wa. Kalang lang grai pyaw ai ten nga ai rai timung, shada da daw jau ai lam, langai hte langai hpe galaw daw ai hku hkam la ai shaloi, n hkam lu wa, madu jan lu wa shada da, n hkam jan lu wa, dai majaw, kalang lang gaw sharam kau na ni mung, n lu sharam mat wa ye, n lu sharam mat wa na gaw, n tsun ging ai tsun kau, n hkala ging ai hkala kau, ye, dai zawn, dai majaw Kolose hta kasa Pawlu tsun da ai gaw, nanhte shada da a lapran hta galaw ai lam mahkra gaw, da, dai Madu a lata na saling wunli hpe hkam la lu na rai nga ai, nanhte chye nga ai majaw, dai masha a matu galaw ai hku hkum myit la mu, da, dai Madu hta yang nga ai hku nanhte myit la mu. Kasa Pawlu gaw ndai hpe tsun ai re. Dai ni anhte gaw, dai Madu na lata na saling wunli hpe hkam la lu na re ai anhte yawng chye ai, yawng ma anhte myit mada ai. Dai myit mada ai hte maren, anhte hta lu la ra, hkam la na matu gaw, dinghku kata hta daw jau ai lam, galaw ai lam hte, dinghku kata hta n rai, dinghku a shinggan de chyu hku ni hpe galaw ai lam, daw jau ai lam, nawku hpung a magam bungli hta galaw ai lam, daw jau ai lam. Ndai lam ni mahkra gaw, masha a matu galaw ai hku na n myit na, masha a matu n re, dai Madu a matu re, ngu nna myit nna galaw ai shaloi, dai lam ni gaw, galoi mung kabu gara let galaw lu na re, ngwipyaw ai hte galaw lu na re, ndai lam hpe kasa Pawlu tsun da ai re. Bai na Kolose laika kaw hta, daw ban 3, daw ban 3 kaji 17, 18, 19 hku. Dai gaw anhte, rat gaw anhte hpe chye, num ni tinang a matu wa hpa mi hku nga, la ni tinang a matu jan hpe, anu ajin n re sha, tinang a hkum hte maren, tsawra nga mu. Ndai mungga de, dai ni anhte Hkristan ni hkum mahkra hpe, anhte hpe byin htum na, ndai hte anhte a hkum hku hpe, anhte gawgap sa wa. Ndai mungga hte maren sa wa lu na matu gaw, ndai lam hta Yesu Hkristu hpe hpang kau kau ai hku na, anhte sa wa shaloi, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai lam, chyeju lam, ten let let, anhte a hkum hku hta lu la na re, ngu ai lam hte, ndai mungga hta e, n-gun jaw ai lam re. Mungkan a tut, tut ai, mungkan a lai. Gwi hte bung ai tut ai lam ga. Gwi hte bung ai mat hte. Hai. Gwi hte bung ai gaw, gwi zawn zawn nga ai. Gwi gaw hpun yang ni rai ta? Mying hkat hkat ai, shada da, nyi, nyi, nga ai, gwi hte bung ai gaw. Dai majaw, ta sha ni mung, ta sha ni mung, shada da hpun yang, anying anyang nga ai, re ai hku nga ai. Galoi mung dang hkrak nga hkat ai hku hte, kangwi kangkaw nawk htik ai, galoi mung anying hkat ai, anyang hkat ai sha taw, sha yang mung nang tsun nge tsun re kun, ning re kun, nanhte dinghku n nga ai, nanhte gaw n nga loi, nanhte gaw. Kalang lang. N nga loi. Kalang lang gaw nga ai. Ayan rai. Kalang lang gaw nga ai. Dang htu dang hkat ai. Dang htu dang hkat ai, dang htu dang hkat ai. Dang sa ai. Dang htu dang hkat ai. Dang htu dang hkat ai gaw, kadai gara de sa wa re n chye na. Ya. Tam sa de kam ai hku hku ai, kam ai hku shang ai, ye, ta gaw ai. Dai hpe hpa baw tsun da ra ai, hpa baw tsun hkat ra ai, n nga ai, ye. Du wa n ku hpap, shi hpung ni hte sa gaw ra nga, ku mat wa. Shi hkam mat wa, ku mat wa. Lang lang, tam ai ni sa wa, ga sa wa sa, n chye law, rai nga ye, ap jaw a, tsun yu gaw, n tsun da hkat ai, n tsun da hkat ai, shada, n kaw n law, n kaw n law re, n kaw n law re. An htu hkan kap nang, kun nang ni la, kun nang ni la, kun ni. Rau, kawp lu grai law sagu ai. Grai law sagu ai nga. An htu hkan kap nang. Kawp kawp. Tinang chyu nawng chye nga, tinang chyu nawng chye nga. Dai majaw hkan htu hkan kap nang, htu wa hkra sa, hkan nang. du jang hkra sa mung, hkan nang, n kam hkan ai hkum zawn di. Dai na hkan du hkan kam na mi shi lai gaw, bungli ni mung hkawng tang na, ram zawn re mung hkawng tang ai rai ye. Dai ni dai ni nga ai, da e. Nanhte hku gaw, ka, e. Gaw ai, anhte lawm na ni hku gaw, kap yu ai, yu kap e. Shada myit kau ai, myit mang hkrum ai, hku, shada myit kau chye hkat ai, dai nta masha ni shada myit rai, chye kau hkat ai, nga nang ai jinghku masha ni hpe mung myit kau ya ai, myit kau hkat ai, tinang, kashu kasha ni hpe mung myit kau ya ai, nkau kau gaw, myit kau ai lam hta rai kau ya ai. Dai majaw, kanu kawa ni hte kashu kasha ni a lapran mung, dai myit kau ya ai lam wa n nga ai shaloi, n nga jang, kashu kasha ni hte kanu kawa ni mung myit n na hpa wa. Hpang jang ai kanu kawa ni mung, ngai kawa tsun ai hku rai ra, ngai kanu tsun ai hku nang hkan ra, galaw ra, nga ai shaloi gaw, ma gaw na na kanu hkan ai ten nga, ma ni hta hkam sha ai ten nga, dai ni hpe n mu tau ya, tinang a myit ra ai lam hta, chyu sha hkan shangun yu ai, teng teng sa hku na sa ai, dai shaloi gaw, myit hku hta n mu lu ai, n hkrum n ra lam, di wa ai. Dai majaw shada myit kau hkat ai, dai myit mang hkrum ai, dinghku dingnang lu rai, ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe, tsun yu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a Hkristan hkum dinghku hta e, anhte hkum dinghku hta kanu kawa kashu kasha, nta masha ni hte rau rai nna, anhte ahkying hkum ting nga ai hpe, hkum dinghku ngu ai re, hkum dinghku ngu ai re. Nta hpe sha, nta hpe ngu ai n re, kasha nga ai, dai nta hta jawm nga ai, nta masha ni yawng hpe, dinghku ngu ai, dai hkum dinghku ni gaw Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Karai Kasang a mungga hta hkawm sa ai, dai ndai hpe Hkristan hkum dinghku, dai ni Hkristan hkum dinghku hta, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a hkum shingkang ring ai hkum dinghku, tai ra nga ai. Dai hkum dinghku tai lu na matu, ndai lam ni hte tinang gaw gara kaw lawm nga kun? Ye, dai ni hpe mung anhte myit yu, myit yu mai nga ai. Dai ni kalang nang anhte hkum dinghku hta rai rai nna, kashu kasha ni hpe sharin chyen ai lam hta rai timung, manawng manang, jinghku jinghpyen ni hte lanawn mazum ai lam hta rai timung, anhte gaw, hpa nang gaw, gumlu gumla, gumrawng gumtawng re ai hku na mung, anhte gaw matut mahkai chye ai, lanawn mazum chye ai. Kalang gaw tinang grai rai sai hku na mung, hkam la nna, lanawn mazum chye ai. Anhte kashu kasha ni hpe hkum dinghku hta sharin chyen ai lam hta rai timung, makau grup yin ni e myit yu hkum ga myit hkra mung, anhte gaw sharin chyen ai lam hta ndai hku galaw nga ai, ma ni hpe mung dai ram sharin nga ai, ngu nna mung, anhte gaw hkam la chye nga ai. Rai timung, dai ni anhte hkum dinghku hta e, Madu Yesu Hkristu a, Madu Yesu Hkristu hpe ka-ang rawt tawn ai hkum dinghku hpe anhte bawng bang ai rai nhtawm gaw, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe galoi mung anhte gaw n mai madat kau ai. Ndai tsawra myit hpe anhte galoi mung shawng kaw tawn ra nga ai. Ndai tsawra myit n lawm ai rai jang, anhte a galaw ai lam ni, tsun shaga ai lam ni gaw, manu n rawng ai, Sa Pawlu nga na, moi gara ai shu hkyen hte sha bung nga ai lam hpe mu lu ai re. Dai lawm dai tsawra myit, Korinhtu laika daw kaba 13 hta, 1 Korinhtu e, 1 Korinhtu laika daw kaba 13 hta, hkun da ai, dai gaw Madu Yesu Hkristu kaw na tsawra myit, ndai re ai. Ndai tsawra myit n lawm ai, anhte galaw ai lam ni, daw jau ai lam ni, sharin achyin ai lam ni, yawng gaw, mungkan a lam, dai majaw, Ehpesu daw kaba 4, 13 hta, nbung a sharin shaga ai lam ngu ai. Mungga n lawm ai, mungkan a lam hta sha sa mat wa lu ai, ngu ai lam hpe, ndai kaw e mu lu ai re. Langai Hkawhkam, daw kaba 19, kaji 9 kaw na hti shaloi, Langai Hkawhkam daw kaba 19, kaji 9 kaw na hti mat wa jang, myihtoi Elia a lam hpe mu lu na re. Myihtoi Elia gaw, Bala, shanhte Bala na myihtoi ni hte ndai lamu kaw na, wan nat hkungga, wan shayu na wan nat hkungga nawng nna, Bala ni sum mat wa hpang e, myihtoi Elia htawng htawng mat wa ai. Htawng htawng mat wa na, htawng htawng lamu kaw bang hkoi nga shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe bai shaga shapraw la ai. Shaga shapraw la nna, shi sa wa na re lam la nga u, nga nna, shi hpe tsun ai. Shaloi, ndai lamu marang hte amu hte rai nna sa wa shaloi, laru hte rai nna sa wa shaloi, myihtoi Elia gaw Karai Kasang hpung shingkang rai sai, Karai Kasang sa wa sai, ngu nna shi hpa pru yu shaloi, Karai Kasang n lawm ai lam hpe mu lu ai. Bai nna, lahkawng lam ngu na gaw, nlang nawn nwa hte lung, kawp shet rap shet ai na na, bai rai wa shaloi, Karai Kasang lawm ai, ngu nna shi sa la nga ai shaloi, Karai Kasang n lawm ai hpe mu lu ai. Dai gaw, nambat masum lam ngu na shaloi mung, wan hte hkrit na zawn rai hkra rai na, dai byin wa ai, dai shaloi mung shi gaw Karai Kasang sa wa rai sai, ngu nna shi dai hku hkam la ai. Rai timung, dai gaw Karai Kasang n lawm ai hpe shi mu lu ai. Dai na hpang sum Karai Kasang gaw grai sing ni ai numsha ahpawt wa ai shaloi she, Karai Kasang gaw yawng na shi hpe ga sa shaga ai, ngu ai lam hpe, ndai kaw mu lu ai re. Dai majaw ndai Kabu Laika, ndai hta, dai ni anhte asak hkrung ai lam hpe dinghku hta mung kalang na gaw anhte rai, rai na, mauhpa myit kumla hte, hpung shingkang hte rai nna, galaw lu ai lam, galaw lu yang she Karai Kasang a hpung shingkang, anhte hte hku hkam la nye nga ai. Rai timung, dai zawn re hta e, kalang lang gaw Karai Kasang n lawm ai, ngu ai lam hpe mung, anhte dum ra ai. Dai na anhte hku dinghku hta kanawn mazum ai lam, tsun shaga ai lam, sharin achyin ai lam hta rai timung, anhte rai ngan rai na, pawt sindawng ai hte, manawn masham hte n chyu n dawng la ai hte, dai na sharin shaga ai ga si ni hta mung, Karai Kasang gaw n lawm ai, ngu ai lam hpe, ndai kaw sakse mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte hku dinghku hta, Karai Kasang lawm ai hku dinghku, Yesu Hkristu a tsawra myit hpring ai hku dinghku tai nga lu na matu gaw, galoi mung hku dinghku hta tsun ai, shaga ai, galaw ai, sat lu ai, hkra hkra gaw, si mani ai, tsawra myit hpe n pawt tawn ai kata kaw she, Karai Kasang dai kaw lawm ai. Dai gaw Karai Kasang a chyeju lawm ai, ngu ai lam hpe, anhte galoi mung n malap ga. Grau na anhte gaw anhte kashu kasha ni hpe byin shangun mayu ai, dai majaw anhte sharin ai lam hta, moi ai mai sa wa nga ai dinghku langai mi mu ga, dinghku sha rai nga ai. Dai dinghku kaw na masha hte an garau kaba chyi chyi na law law re. Dai rai shi nhku ni gana ni gaw kaba sai. Kawa gaw grai lu na tsang rawng ai. Kasha ni rai sharin ai, mare shingrup ai. Gyit da na wa lam gaw bang da, sharin, mare ni kawng kawng a, hkan shingrup, sharin ai gaw, dinghku ni gaw, wora taw, nu wa ni kasha grai sharin jing nga ai, nga hku na grai lu ma ai. Rai timung, dai ni kaba wa na bai maram yu shaloi, ndai dinghku ni hpe bai myit yu re shaloi, dai dinghku na kashu kasha sharin ai madat hta, Karai Kasang n lawm ai, ngu nna san hta mu ai. Gade sharin ai gaw, sharin gaw, sharin ai rai timung, dai hku na sharin gaw Karai Kasang a tsawra hte n lawm, n lawm mat ai, tsawra myit ngu gaw, pawt sindawng ai gaw n nga ai, nga nga ai, anhte tsawra myit hti ai rawng nga ai, manawn masham ai myit n rawng ai, manawn masham myit rawng ai hte tsawra myit n nga sai, sinpawt la hte n nga, nga ai hte n rawng sai, dai hpe, dai ni anhte dum ra ai gaw rai nga ai. Dai majaw gade sharin ai rai timung, dai ngai hkrum katup wa hku na kashu kasha ni nga ma sai. Tsun mayu gaw, madung gaw tsawra myit hpe npawt tawn nna, dinghku hta kanawn mazum ai, tsun shaga ai lam, sharin achyin ai lam hpe grai madung dat ra ai, grai madung dat ra ai, ngu ai lam hpe, tsun mayu re. Dai hte maren, dai ni anhte a hpung dinghku sa n rai, anhte a nawku hpung hta rai timung, anhte shada da kanawn mazum ai lam hta rai timung, dai tsawra myit hpe ning shawng tawn nna, dai tsawra myit hta anhte kanawn mazum ai lam gaw, Karai Kasang a hkungshi lam hpe hkam la shangun lu ai lam, dai gaw Karai Kasang galoi mung lawm ai, ngu ai hpe, n-gun jaw yu ai. Ya, ni shi hpang kata rai. Dai ya gaw, anhte Hkristan dinghku kata hta galaw mai ai lam ni, anhte hpa baw galaw ai, n galaw ai, nga ngai dai ni ka da ai hte hti nna jaw myit yu ai. Dai ni anhte Hkristan hpung dinghku hta e, galoi mung galaw mai nga ndai, anhte n galaw kau ai, hpa baw ni wa rai kun? Sara ra de nna du wa ai shaloi, chyeju shakawn n hpyi ai. Hkristan hpung dinghku a arawn alai re. Galaw e, nta masha ni shada da na du wa ai, sara ra na du wa ai, nta ni hkum e le Karai Kasang a chyeju rai sai, hkrum na hpa hpa n byin ai. Ntsa ni amyu byin ai rai timung, hpa n byin ai. Hkawm sa na shaloi n hpyi ya ai. Sara ni hpe shaga hkra, dingyang wa n rai lu ai, tinang hpyi ya, hpyi dat ya. Yu na ten hte rawt wa ai ten hta yu hpyi ai. Shangai nhtoi, dinghku de ai nhtoi ni hta yu hpyi ai, laklai ai, ngu nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Rai nna, na chyeju shakawn hpang galaw hpe tsun ai n re ai. Tinang a hpung dinghku kata hta, galoi mung galaw mai ai, galoi mung hkang di lu ai. Bungli kaba lama ma galaw hpang na shaloi, yu hpyi la ai, chyeju shakawn ai. Ma ni san poi shang na shaloi, ngut ai shaloi, yu hpyi ai. San poi shang wa na shaloi gaw, yu hpyi na rai, san poi htai na bai wa shaloi gaw, yu hpyi sai. Ma ni san poi shang ai, san poi awng ai, san poi hkrat ai, shaloi chyeju shakawn ai. San poi hkrat na chyeju shakawn ai nga gaw na ga, san poi awng na chyeju shakawn ai nga gaw na ga, anhte gaw marai langai mi nga ga, ngai san poi hkrat ai majaw chyeju shakawn kyu hpyi la ai, nga na kyu hpyi wa shaga. Nta masha ni machyi makaw ru yang, hkrum ai ten hta rau sha kyu hpyi ai. Kyu hpyi na gaw madung e na, gara si hpa de sa na kun, a gaw kaning rai sara kun gaw, dai shawng, kalang lang dai shawng dum chye ai. Nta masha ni ru yang hkrum ai, machyi makaw hkrum ai rau sha, nta masha ni yawng jawm hpawng na, marai langai ngai galu rai galu hpyi, kawa rai kawa hpyi, shing rai jang marai langai ngai hpyi, ma ni hpe hpyi shangun, dai ndai gaw nanhte galaw ra ai. Awng dang ai lam lama ma lu la ai shaloi, chyeju shakawn ra ai, kyu hpyi ra ai. Dinghku masha ni hkrum zup ai shaloi, n hkrum ai na mat ai, grau hkrum ai shaloi, grau hkrum ai hte tinang nta masha shada rai na, hpung hku woi awn ai hkying lamang ni hta, lam bungli lamang ni hta, kabu gara sharawng shara shang lawm ai. Dinghku magam bungli hte seng nna dinghku masha ni hkrum bawng ban ai lam galaw ai. Ndai lam ni kaw na anhte hpung dinghku ni hta gade ram galaw nga ai, ndai gaw, grai ahkyak ai, dai ni anhte hku dinghku ni hta, tinang a hpaji hte, tinang a atsam hte n dang di lu ai lam ni law law nga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga hte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai hte sha n rai yang, anhte n lai lu ai lam ni law law re. Dai ndai ni hpe anhte gaw galoi mung dum ra ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan hku dinghku ngu ai hta nambat langai gaw, yup wa, rawt wa ai hta, anhte n lu hkrum jang mung, jahpawt gaw yawng rawt bung na re ai. Yup rawt ai ten hta rau sha nta masha gaw hkrum nna, akyu hpyi ai, Chyum laika hti ai, dai ndai hpe anhte grai mu shadan ra ai, grai mahkrum dat ra ai. Dai wa sai jang, anhte kaji hku ai ni gaw, dawdan kaba galaw ai ngu gaw, dai dawdan kaw na magam bungli hpe ra ai, dai dawdan kaw jawm hpawng nna nta masha ni a shawng lam hpe jasan ai, dai ndai rai nga ai. Dai ni anhte nga ginra maga ga hta hkan nna, kanu kawa ni a woi gasat ai hta hkan nna, anhte dinghku nkau gaw dawdan galaw da timung, dinghku nawku hkap la na matu sha, TV jawm yu na matu sha, rai mat ai gaw, anhte gaw dai hku re, TV jawm yu na matu shara dat ai mat ai. Dinghku kawa n hpyi sa timung, TV naw ngut jang she, dai shanhte na Korea ka ni, dai ka zat lat ai dai ni ngut jang she, tsam rit rit, dai hku re, nta masha ni hta, akyu hpyi na matu ni dai yak ai. Tsun mayu gaw, dai dawdan gaw dinghku nawku hkap la na matu sha n re ai. Anhte nta masha ni a shawng lam, anhte a dinghku hta Karai Kasang hte matut mahkai na shara, anhte dinghku masha ni Karai Kasang hpe nawku daw jau na shara, anhte dinghku masha ni a mayak mahkam hpe jawm hparan na shara, ma kaw a mayak hpe daw hparan na, wa a nhpang maja lam daw hparan na, ma gam a myit mada ai lam hpe ndai kaw na, gara hku jawm hparan na, gara hku dinghku a shawng lam hpe jawm myit na, jawm bawng ban na, ndai lam ni hpe mung, ndai hku na anhte sa wa ra nga ai. Anhte kanu kawa ni, dinghku hta gara hku na, myit wa nga ai, hkyen wa nga ai, anhte kashu kasha ni hpe tsun dan ra ai. Ndai shara gaw tsun dan ra ai. Kanu kawa myit dai gaw hpa mi rai, ma ni myit di na hpang hkan nang tik tik hpang e, n hkan tep wa jang, shi mung shi myit dai hku sa mat wa rai jang gaw, anhte hta yak wa ai. Ya dai ni anhte gaw ndai mungdan kaw nga nga ai ten hta e, dai nna anhte Hkristan hku dinghku a kadawn alai hta, ndai anhte dinghku masha ni rau hkrum nna, kanawn mazum yu ai lam hpe, anhte law law aten la ga, ngu nna, ngai gaw tsun jaw mayu ai hku re. Dai na anhte nta masha ni rau akyu hpyi ai ten hta, Karai Kasang a mungga hpe rau jawm hpyi ai lam hpe lani mi kalang lu la yang gaw, grai hkak ai galaw ni nga na hpe tam ai, n lu galaw shi ni mung galaw ga, ma ni hpe Chyum laika woi hti ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe mung kalang ta lu la sai, tinang a amyu laika hpe mung kalang ta lu la sai, dai gaw rau hkawm ai marang e dinghku masha ni a myit masin ahkying hkum tin ai lam hpe mung yawng lu la sai, dai gaw hpawng le let, kanu kawa ni dala kaw re hpe mung jahta lu ai, dai gaw hkrum let nta masha shada da kanawn mazum lu ai, ya ndai nang gaw kanu gaw kani ga, kawa gaw kani ga, ma ni gaw jawm lung kaga, ndai hku rai nga ai. Dai ning re ai lam ni hta e, hkrum ai aten hpe anhte sa wa hkum shang manu shadan nna la yang gaw, anhte a ma ni mung, tinang a amyu laika, tinang a makam masham mung n mat, tinang a hkum ni hkaw hkyi hkum tin lam mung n hten. Re ai majaw gaw, tinang a amyu a matu mung manu dan ai lam hpe gawgap la lu ai, tinang a nawku hpung a matu mung, atsam ntsa rawng ai hkum dinghku masha ni mung tai lu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpring ai, Karai Kasang a chyeju hta asak hkrung lam hpe gawgap lu ai lam hpe mung, ndai gaw hkam la lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte Hkristan hku dinghku ngu ai lam hta jawm myit mat wa ai lam law law rai sai. Dai law law rai sai, anhte myit mada ai lam wa gaw n rai na e, rai timung, Karai Kasang a mungga gaw atsam rawng ai. Dai mungga hta e, anhte hkan nang hkan sa na kanu kawa ndai, dai Karai Kasang a chyeju hpring ai hkum dinghku ni, Karai Kasang a chyeju hpring ai WCC a hpung dinghku kamhpa ging ai ni hte, dinghku sasana hta grau nna nawku hpung a sasana mahkam de sit mat wa ga, ngu nna, dai ni lu la ai aten hta e, dai ndai hte, nanhte tsawra ai kanu kawa ni hpe garan majan ai lam rai sai, nang hpang ai kaw e, hkum hkrit hkra, grai myit dawng let madat hkam la sai, nanhte kanu kawa ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, chyeju kaba sai. Aten grai hkungga shara hte e, nga de anhte atsawm lu shinglang sen jaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, de aten hkungga e, de shara tsun ai mat wa sai hte maren, jaw madat hkum shinghkam ai, tsawra hkungga nu wa ni yawng hpe ma, grai chyeju dum sai gaw, du na jet na, ten ni hta rai timung, ning rai anhte Chyum laika jawm shinghkam la ai, Chyum laika shinghkam ai hta mung kabu gara rau shang, shang lawm ga, jawm shinghkam la ga, ngu nna Karai Kasang myit ra ai, Karai Kasang myit dik ai mungdan hpe jawm gaw di sa wa ga, anhte a Hkristan dinghku hpe mung Karai myit ra ai dinghku myit rai wa lu na jawm gaw di sa wa ga, ngu na mung, lahta na hpa saw mi lu ai re. Kaja wa let na le ye myit gaw hta ngu na grai nan kabu ai, grai ma chyeju dum ai ngu, ndai ram kaw na n shatup ai rai timung, 50 jan e, ya, naw lawng ang nga gaw 50 kaw re, rai timung, 40 hte 50 lapran kaw naw rawng lu nga jawm ai, grai kabu ai gaw, Karai Kasang a chyeju hpe ma n dang tsun ga shakawn ai. Bai na anhte tsun wa shaloi n ning dang ai sha, i anhte hpe aten jaw ya shawng hpe ma grai chyeju kaba sai gaw, anhte Hkristan hpaji lam ni hku na, hkyen lajang da ai tsawra ai kumhpa hpe e, hkap la ya ri, ndai gaw gaw, n law ai kumhpa gaw rai na le, timung dai gaw, chyeju dum ai myit ma dai gaw sumhpung sumhpang mi lawm ai, tsawra myit ma dai gaw sumhpung mi rai sai gaw, ndai lam hpe hkap la ya ri, ndai hpe e, anhte a Hkristan hpaji hta malawm rai nga ai, numhpaw ni kaw na, dan hpaw dan ni kaw na, shara hpe e, hkap la ya ri. Shara hpe, chyeju kaba, ta hkawk kaba. Grai chyeju kaba sai. Ngut yang anhte ya, shara kyu hpyi na, grau htum ai lam mahkawn na, shara hpe shaman ya na, a mung hta masum shakawn na, dai na, dai na, shi hpawng rawng hpe hpung sa da ga, dai ngut dai hte rau nang gaw lawan ting ai hku na, anhte ni masat sumla le ni jawm dem la ga, ngu na, ndai lam ni shana mu ai hku re. Dai na de e, kasi hpa lu hpa ni hte kajau hkala galaw ya, ramma shi ni hpe yu ai, chyeju dum lam matsun yu ai, rai yang shara hpe na matu akyu hpyi ya rai na, grau htum ai lam yawng rawt na shakawn na shaman, shakawn na, Akyu hpyi ga. Anhte hpe tsawra Karai Kasang Wa e, na a chyeju hpe shakawn ai. Anhte hpe tsawra ai, anhte hpe manu shadan ai, anhte hpe garai n gri n jahkrum ai. Karai Kasang a hpung shingkang dan bung wa u ga, ndai mungkan hta Karai Kasang tsam ai mungga mungni hpe gun hpai lu na matu langai hte langai hpe gun dinghku hpe de ya. Dai gun dinghku gaw mungkan a myit ra ai dinghku n rai. Karai Kasang sharawng awng ai Hkristan gun dinghku hpe anhte hpe gaw de ya nna, dai ni anhte Hkristan gun dinghku hta Karai Kasang a mauhpang mungga mungni law law hpe galaw let, nawku hpung ngu ai hta rau sha kahkyin hkumdin nna, Karai Kasang a sasana yi ngam hta rau sha lata byin dun nna, anhte galaw sa wa lu ai. WCC nawku hpung hta Karai Kasang gaw de da ai Hkristan gun dinghku ni a sharin hpawng hpe ya dai ni, Hkristan hpaji hta kaw na woi awn ai hte, an jang yawng ngam hku nna Hkristan dinghku hte seng ai rawn dai, Karai Kasang hte matu hkai ai lam mungga hta kamsham manu na let, gun dinghku a shawng lam hpe gasat sa wa lu na lam a matu mara, nang hpaw hpyan dan ai hte maren, na a mungga hpe jawm myit mang jawm hkaja sa wa lu saga ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte sharin la ai lam gaw kaman lila n rai madu ga, nang Karai Kasang a hpung shingkang hta grau nna, ndai mali htum matu hkru kaba wa na, ndai htai mungdan hta nga ai tara maigan amyu masha ni hpe, Karai Kasang a hpung shingkang dan hpung shangun lu ai, myihtoi tai lu ai, jum tai lu ai, Hkristan hpung dinghku ni she tai wa lu mu ga, nang Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Dinghku shagu a Karai Kasang shaman ya ai hkru kasha ni mung, Karai Kasang a chyeju hte hpring nna, galu kaba wa ai hpung dinghku tai wa mu ga. Ndai mungkan a dinghku a shawng lam rawt jat lam hpe ya gaw gap ai n rai. Ndai mungkan dinghta kaw nna lai nna, htani htana asak lam hpe du hkra, ndai hpung dinghku hta gaw gap la ra ai lam hpe, tinang a hpung dinghku kashu kasha mahkra hpe ginlen ya lu ai hpung dinghku ni tai wa lu na chyeju, ra nga ai hpung shingkang atsam, hpung dinghku a hkam kaja ai chyeju hpe mung, Karai Kasang kaw na jaw ya rit. Dinghku ni langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hte hpe Karai Kasang jahkum sut ya nna, ndai WCC nawku hpung hta yawng gaw magyat kap ai, mahkri shawn ai hte, Karai Kasang galaw shangun ai sasana yi ngang kaba hpe lata dingdun nna, rau sha galaw lu ai ni, rau sha gawgap lu ai ni, tai wa mu ga, nang Karai Kasang gaw akyu hpyi ai, dinghku ni hpe woi awn nga ai. Hpung woi, hpung up sara hte magam gun sara ni, hpung tau ni, hpung kawmti ni yawng a ntsa mung shaman ya rit. Langai hte langai a ntsa mung Karai Kasang a hpung shingkang, hpung dinghku a ntsa mung chyeju, na kaw na jahkrum sut na shaman ya rit. Ya dai na rau sha anhte hpawng de la lu ga ai hte maren, du na aten ahkying hpang kabu gara, Karai Kasang a mungga hta grau nna hkam la lu ai ni she, anhte tai lu u ga. Aten ahkying jaw na shang lawm ai ni a ntsa hta mung shaman ya rit. N du dum nawng lu ai dinghku ni a ntsa hta mung, Karai Kasang a hpung shingkang dat hpung wa lu na lam hta shaman ya rit. Dinghku ni langai hte langai hta grau nna, Karai Kasang a mauhpa magam bungli hpe galaw ai lam hta jai lang hkam ai dinghku ni tai lu na matu, tengman ai, dinghpring ai, san seng ai, chyoi pra ai, Karai Kasang a kamhpa manoi manat ai, Karai Kasang a tsawra myit hta grau nna rawt jat galu kaba wa ai dinghku ni tai wa lu na matu she, nang Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna, anhte hpe tsawra ai hte hkye hkrang la ai, anhte a dinghku ni hpe galoi mung ngwipyaw ai hte shingkang ai lam hta lam woi wa ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Grau dum ai Karai Kasang, anhte hpe n-gun jaw rit, moi moi na sape ni hpe zawn, kamsham ni ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Anhte hpe tsawra ai, anhte hpe hkye hkrang ai, anhte hpe ngwipyaw ai hte chyeju lam hta lam woi wa, anhte a dinghku ni hpe galu kaba, ringkang gan ga shangun ai Kawa Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai timung, langai rai nga dai Madu kaw na chyeju gaw, ya na Hkristan dinghku sharin hpung hta shang lawm ai, nang a tsawra ai dinghku ni langai hte langai a ntsa hta mung, dinghku shagu a kashu kasha galaw ai magam bungli lata mung, ngai WCC nawku hpung masha ji nban mahkra hte hpung woi ni, hpung kawmiti ni, rau sha hpawng de nga ai chyu sha ni shawng lam hta, dai grau htawt ai ngwipyaw chyeju gaw tut nawng e rau nga nga nu ga law. Amen. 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 Dat mara le. Oh, lam ai, lam ai. Nga.